nou bann ser frer ki alekout dan lakour, osi byen bann ki aletranze, nou dir avek zot bonn apremidi. Se avek en santiman profon e ranpli ek lafyerte ki lo mon non personnel, mon swet zot tou labyenveni Zot prezans an gran nonm i reasir mwan ki nou parti United Seychelles i lafors pli solid e pli byen organize dan Sesel ozordi. Byento i a ganny 3 an depi ler nou parti, apre 43 an o pouvwar, ti vwar li dan lopozisyon. San dout, i ti en moman tre difisil pour nou tou. Me menm ler tou ti paret sonm e nou legzistans konman en parti ti pe ganny menase, touzour determinen, nou ti pouse dan tou kwen Mahé, Praslin e La Digue pour ki nou reste vivan e relevan. Si sa in posib, se gras a tenasite bann zonm ek fanm, bokou zot prezan ozordi, ki lanmen dan lanmen, leker dan leker, zot pa'n rekile fas a laterer ek viktimizasyon. Ozordi mon fyer mon form parti sa lekip. E mon le fer en special welcome pour nou former Sekreter Zeneral, Msye Dick Esparon, en gro lanmen pour li. Mersi bokou. Msye Esparon i konn tre byen sa komansman, mannyer pa ti fasil ditou. Me selman ozordi, mon fyer ki mon'n aksepte sa responsabilite imans pour diriz sa lekip. En lekip ki'n annan kouraz e konviksyon, en lekip ki'n reste fidel ek bann prensip de baz, tel ki zonm i reste o sant tou devlopman, kot nou vyeyar i viv dan dinyite e kot nou zenn i kapab liber zot potansyel. Listwar pou mazin nou, pour nou gratitid pour sa ki'n ganny fer pour nou personnelman e pour nou nasyon Seselwa. Listwar pou mazin nou pour sa determinasyon ki nou'n demontre pour defann lakonplisman sa dernyen 43 an. Sak fwa mon vwar en group zenn Seselwa ki yer ti pe viv en lavi modes, me ozordi bann gro kontrakter e biznesmenn. Sak fwa mon vwar en group zenn Seselwa ki pe graduate, irespektiv son kouler lapo ou son larelizyon, mon fyer. Akoz sa i demontre bon fondasyon, planifikasyon e vizyon sa gran arsitek nou nasyon, Msye France Albert René. Sak fwa mon vwar sa ta klinik, sa ta lekol, ouswa sa plizyer milye lakaz ki'n ganny konstri partou dan bann distrik, de milye kare later ki'n ganny redistribye ek malere. An 76, 3% popilasyon Sesel, zot ki ti owner 96% later Seselwa. Bann ki lev paviyon LDS anler partou bann later kot nou'n devlope. Mazin sa byen. Se gras a Msye René ki'n redistribye later pour donn ek malere. Ler mon vwar de milye kilomet semen lotour Sesel, sa plizyer ektar later konble, kot in annan devlopman san presedans dan nou listwar. Perseverance i en legzanp. Roche Caiman i en dezyenm legzanp. I fer mwan realize ki vizyon nou per fondater ti fonde lo lazistis sosyal, lo prosperite komen, kot sa ki for i ed bann ki pli vilnerab, e an menm tan, kot zanfan bann ki pli vilnerab i touzour annan lespwar pour li be what you ought to be. Pour li vin en nurse, pour li vin en dokter, en ansenyan, en pilot, en pti biznesmenn, sa ki li i anvi. Se sa labote United Seychelles. Mon napa okenn dout ki se sa krwayans dan sa bann prensip ki'n fer bokou nou reste pour defann nou bann aki kont en sistenm neoliberal kapitalis kot bef dan disab, sakenn i vey son lizye. Kot sa ki ris ozordi pe vin pli ris e sa ki pov pe vin pli pov. Kot tou privilez e loportinite i ganny donnen ek bann dalon, tandis ki plizyer santenn pti biznes in bezwen fermen akoz napa sipor neseser. Ansanm, nou'n travers losean. Ansanm, nou'n mars dan lavil. Ansanm, nou'n amize dan bann rali. Nou'n grenp montanny. Nou'n blitz distrik. Nou motivasyon ti osi for ki lalit nou zanset pour lendepandans. Ozordi, nou'n ariv lo en krwaze enportan dan nou demars pour repran kontrol nou pei e fer li fyer ankor. Bomaten, Kongre in met en lobligasyon lo nou pour deklans prosesis pour swazir nou kandida pour eleksyon prezidansyel e Lasanble. Sa, Msye, Madanm, Manmzel, i en lenvitasyon pour tou manm ki santi li kapab pour vin devan pour met zot kandidatir. I lespri Konstitisyon nou parti ki sa i ganny fer dan latransparans ek lameritokrasi. Mon repete, baze lo meritokrasi. Kot nenport nou siporter, irespektiv son stati sosyal, nenport ki siporter US a kapab partisip dan politik son parti, evantyelman dan politik son pei. Sa se en nouvo letap dan lademokrasi Seselwa. I pou form parti santral en ideyal ki met lanfaz lo travay dir, disiplin e lwayote, e ki kategorikman rezet lapares, met alekar okenn lesey pour servi nou parti pour son loportinite. Mwan personnelman, mon ankouraz tou manm, sirtou zot ki'n dan sa parkour tre difisil pandan sa dernyen 3 an, pour vin devan e fer kler zot lentansyon. Ozordi, mon le dir avek zot ki mwan personnelman, mon annan lentansyon met mon kandidatir. Mersi bokou. Fodre pa ki nou per. Sa nouvo US pou ziz zot lo zot performans e travay dir, e non pa lo lopinyon enn de endividi. Dan sa parkour, pou annan bokou kalomni lo zot lavi, fodre pa zot per. Zezi Kris li menm ti dir avek nou, pa zanmen per. Fodre zanmen les zot moral ganny afebli par zizman bann ki pa konn zot, e ki souvandfwa devan zot laport i annan plis salte ki devan pour nou. Inisyalman, i annan ki pou riy nou e maltret nou, me apre sa zot pou konmans ekout nou, e finalman zot pou pran nou o serye e respe nou. Dan tousala, annou les nou lekor ganny enspire par bann gran personnaz listwar, tel ki Mahatma Gandhi, Martin Luther King e Barack Obama, ki menm ler zot ti dan en minorite enn, menm ler zot ti zot tousel, menm ler dimoun ti pe riy zot e kondann zot, zot in toultan kit lespwar vivan e krwar dan labote zot rev. Konmsi Nelson Mandela, i en latas ki toultan paret enposib ziska ler i ganny fer. Pa oubliye, zanmen dan listwar zonm in annan en stati ki'n ganny konstri pour bann ki zis kritike. Letan nou depoz nou kandidatir, nou bezwen konsyan ki nou bezwen vin fearless in dignity e rekonnet ki le sel semen ver laviktwar se travay dir e disiplin lo teren. Ou pa pou zanmen ganny eleksyon par asiz dan lofis ouswa komanter lo Facebook ek WhatsApp. Sa ki santi i napa kouraz pou vin devan akoz i per i a perdi son dyob, ouswa i per viktimizasyon, fer son vot konte dan bwat vote. Me bann nou ki pe al lo teren, fodre pa ki nou konn okenn lafreyer. Laviktwar 2025 i garanti selman devan laport dimoun. Mon'n toultan demann zot pou fer sa gran konversasyon ek lepep Seselwa. Ozordi, ser, frer militan, nou annan en ta pou rakont lepep Seselwa. Nou pou eksplik zot akoz ki zot pe ganny difikilte pou fer de bout zwenn, akoz i annan lamizer ozordi ankor dan nou pei. Nou pou eksplik zot pour ki rezon zot vwar li difisil pou met manze lo latab pour zot zanfan. Nou bezwen dir ek zot ki mannyer an rezilta en servis lasante ki pe degrengole, zot bezwen esper 10 erdtan pour ganny en lanbilans. Nou bezwen koz ek sa pep lo nivo ledikasyon ki kontinyen desann. Koz ek sa pti biznesmenn, sa fermye, e eksplik zot rezon akoz zot bezwen fermen e ki mannyer Seselwa napa larzan dan zot pos. Koz ek bann zofisye lapolis e rode akoz zot pe resign par grap. Koz ek bann zenn profesyonnel ki san lanplwa, ouswa ki kontra pa'n ganny renouvle dan sa gran legzersis ek nou pa ek nou ki gouvernman LDS in antreprann e i ankor pe fer. Koz ek bann ki ganny forse advertise zot prop pos, ouswa vwar zot pos ganny advertise dan nasyon san ki zot, zot konnen. Koz ek bann manman ki preski pa kapab fer komisyon desan akoz lavi i ser. Fer lepep Seselwa konsyan ki la ki eleksyon pe aprose, sa gouvernman pe konmans met dimyel lo bor en ver ranpli avek pwazon. Fodre pa ki nou tonm dan sa pyez. Koz ek lepep Seselwa lo nou ideal e prensip nob. En ideal baze lo lazistis sosyal e legalite oportinite. En ideal ki fodre nou toultan pare pour promouvwar e defann, e menm si neseser, mor pour protez li. Pa oubliye ki parkour ki nou pe pran napa nanryen pour fer avek mwan ek ou, me plito avek nou zanfan ek pti zanfan ki bezwen kapab viv dan en Sesel prospere ek dinyite, ranpli ek larmoni, lanmour e lapartaz. En Sesel avek posibilite debrouye e viv en lavi desan. Dan sa prose, nou bezwen vin serviter parti e non pa parti nou serviter. La ki loportinite i ouver pour tou pour vin devan pour reprezant nou parti, i mon swe ki sa prose i a ranforsi linite parmi nou, akoz san linite, nou zefor e travay pa pou abouti dan nanryen. 2025, i annan zis de opsyon pour Msye Ramkalawan. Swa i esey diviz nou pour li ganny eleksyon, ouswa i vol sa eleksyon li menm. Personn pa pou kapab bar United Seychelles 2025 si i ini. I annan bann ki pa le nou reisi pour esey deray nou. Nou pou bezwen reste touzour alert kont bann lesey pour diviz nou. I bezwen kler pour tou ki annan en prosesis konstitisyonnel ki bezwen ganny respekte e ki bann kandida US pou ganny swazir par US e non pa par bann ki per sa nouvo lafors ki nou ete ozordi, ouswa bann ki le kontinyen promouvwar elitizm dan Sesel. United Seychelles i en parti serye e non pa en toupi lo en ron ki sakenn i krwar i kapab zwe avek. I bezwen kler pour tou dimoun ki United Seychelles is not for sale. Se pour sa rezon ki mon'n byen resevwar rezolisyon ki demande ki nou reste ini dan sa lamars ver laviktwar. Touzour kit an tet ki parti siprenm e par lao nou tou. Sipremasi parti i absoli. Sak manm i serviter nou parti. E en parti i pilye lademokrasi e moter devlopman dan en pei. Se selman ler nou rekonnet sa ki nou pou kapab garanti linite e laviktwar. La ki mon pe apros lafen mon diskour, mon le reasir zot tou ki United Seychelles i en parti politik serye ki pou partisip dan tou bann prosesis demokratik. Me fodre sa bann prosesis i ganny fer dan latransparans e lonekte. Plizyer zot pe demande akoz nou bann MNAs pa pe partisip dan meeting piblik. Larepons i senp. Sa bann meeting piblik pe ganny fer dan en moman kot sa gouvernman li menm in realize ki i pe fail sa pep e i nepli annan solisyon kredib pour rezoud problenm sa pep. Alor sa bann meeting piblik i pirman en distraksyon. Letan en gouvernman i denigre sitwayen par fors zot vin anmenn zot problenm personnel e entim dan piblik e promes ki zot problenm pou ganny rezoud imedyatman, pour donn lenpresyon ki Prezidan pe travay. En Prezidan ki dayer i paret i konn tou problenm e i annan plis konesans ki Senyer li menm. Me selman konman en per, Mont Fleuri nou ti vwar ki pa konn verse Labib. Nou le i konnen ki nou konnen ki in ganny brief lo sak sa bann problenm son bomaten menm. Nou le ki i konnen nou konnen ki kestyon i ganny partaze menm avan meeting i konmanse. E DA i ganny lenstriksyon lekel ki pou les demann kestyon. Si kestyon i flat li, i oke. Si kestyon i kritik li, aras mikro. Alors, mon le dir avek li, aret pran Seselwa pour soungoula lake karton. Esperon i ava aret blanm US pour lenkonpetans son gouvernman. La ki son prop siporter pe dir li ki pran minis plis ki 2 an pour reponn en let, ouswa pa reponn let ditou. Mon bann zanmi, letan dimoun i ganny anvoye pour vin dir ek Prezidan ki pe fer tre bon travay, me zis apre i konmans konplent ki mannyer son problenm pa ankor ganny rezoud. I annan menm bann ki'n ganny dir pour dir Prezidan ki'n fer plis pour Sesel pandan sa 2 an edmi ki US in fer pandan 43 an. Sa se en lendikasyon ki pti git respe i annan pour lentelizans son prop siporter. Kantofet, sel keksoz ki'n fer pandan sa dernyen 3 an, se fer nou pli mizer. In pas son letan koup riban travay United Seychelles. Ler Prezidan i demann dimoun pour swazir zot langaz byen, akoz i annan zanfan ki swiv televizyon, me li menm li i servi langaz obsenn pour dekrir son prop siporter. Letan lakaz i ganny donnen dan miting piblik, e tou problenm i swadizan ganny rezoud dan peron sant kominoter. Letan minis dan sak distrik i vin koz lo konstriksyon 50 nouvo lakaz par distrik, kan la anler English River i fer preski 3 an zot pa ankor kapab fini en blok flat 12 lasanm. Ler sitwayen i bezwen vwar Prezidan dan miting piblik pour li ganny en apwentman spesyalis, ouswa pour li kapab al tretman aletranze, ouswa pour li menm kapab donn Prezidan en let, ki li menm ti dir nou lo konmansman li pa aksepte let. Ler en zenn minis i vin dir ek nou se gras a li ki 2025 nou pa'n mor lafen. E se gras a li ki nou tou nou vivan ozordi. I pe zwe Bondye. Ler dan en miting piblik, Prezidan i fer tou koze li menm. E dimoun napa drwa libreman demann kestyon. Tou sa, mon bann zanmi, se lendikasyon ki o pouvwar dan Sesel, nou annan nou en gouvernman enkonpetan ki'n perdi direksyon. United Seychelles konman en parti serye ek bann plan konkret pour adres problenm nou pei, pa pou zanmen pran par dan sa karikatir. Prezidan i dir nou i annan 8000 dimoun ki swiv li lo YouTube. I drol, i pa konnen ki Seselwa i kontan konser avek teat. Alors, mon pou demann zot tou pour debout, pour nou aplodir nou bann MNAs pour refize pour al dan sa bann kalite karikatir. Mersi. Tou sa ki pe arive dan sa bann meeting piblik, se bann manboulouk byen organize par en gouvernman ki vin o pouvwar par bat latet Seselwa e i le reste o pouvwar par kontinyen bat latet sa pep. En gouvernman ki pe perdi son grip lo pouvwar ledwa par ledwa. Sa bann meeting piblik i en gaspiyaz resours. Sa bann meeting piblik i bann aktivite, fodre nou met sa antet, ki form parti en kanpanny LDS e napa nanryen pour fer avek lepep Seselwa li menm. Pa sirprann ki dan sa bann meeting piblik, 95% bann dimoun ki attend se son siporter. Sa bann meeting piblik i en gaspiyaz larzan taxpayers. Mon repete ki United Seychelles pa pou zanmen pran par dan sa kalite teat. Kanta zot ki la ozordi, kontinyen sa bon travay dir. Promouvwar nou bann prensip ki bokou pli siperyer ki nenport ki. Dan linite, nou pou ranport laviktwar. 2025, nou pou tir li. E 2025, i bezwen single shot, bap, first round, out. Mersi zot tou. Mersi sirtou sa bann santenn zenn, lazenes, oli zot? Ki ozordi pe pran larelev. Sak fwa nou rankontre, mon vwar dan zot lizye sa determinasyon profon pour fer zot pei fyer ankor. Bokou zot fek ganny 18 an. Bokou zot byento pou ganny 18 an. Bokou zot zanmen mon'n deza vwar zot avan. Me ozordi nou konekte atraver en konesans ki United Seychelles i le sel opsyon pour Sesel. Ankor enn fwa, mersi bokou. Mon fer promet ek zot ozordi ki laviktwar 2025 i garanti. E ki US i hot Sesel. Ki Bondye i beni nou parti e i beni nou pei. Mersi bokou.